Aduh, kemana ini ya? Mana tuh? Bingung enggak? Apa kita jalan be yuk? Jalan kemana ini kita? Ayo kita kemana kek? Udah ya. Ya udah sono. Ya, tungguin lu. Pegawai jabrik alukan. Dari gua ah. Aduh. Enggak. Buset deh. Mas Debleng ini perginya. Gua tinggal kencing bentar doang udah mabur, gua tahu. Sialan bener bocah. Deh. Buset. Ai, sialan amat tuh, Bleng. Buset. Gua kirain mau udah mabur lu. Lama bener lu kencing. Ayo baru segala naik gitu lu, ay. Bran, ini ada buru-buru gue. Tuh. Aduh. Iya lo. Tawin gua lo. Ayo udah lah. Lambat nih belakang gua. Ini pinggang gua. Maju lu segala. Ya gua mbek lu. Aduh, break sakit banget pinggang gua. Lagi lu lakuin bae segala naik. Aduh, break. Lu gua sakit ngaso dulu, ngaso. Lu ngaso lari nih, enak nih. Yo. Awas gua situ lah. Patah lagi lah. Aduh, sakit mulu pinggang gua ini. Aduh. Sakit. Bleng. Woi. Woi, woi, berhenti lo. Kenapa lo manggil gua? Ada apa, Mang? Buset, main selang-selang bae lu mari. Pengen mati lo. Bleng, anjing kemarin ini mah kita gebukin teh kemarin. Kemarin gua boleh kalah sama lu karena lu ramean. Sekarang lu berdua bisa apa lu berdua? Sini lu lawan gua. Lu kagak tahu kalau saudara-saudara lu tadi gua gebukin. Oh, jadi lu yang ngegebukin saudara-saudara gua. Sekarang maju lu berdua. Buset, nantangin deh, Bleng. Pengen mati lu. Ayo silat. Beh, udah Beh, ini mah biar urusan aja aja, Beh. Babeh di belakang aja. What? Ya! Ah! Ah! What? Lagu-laguan lu pengen lawan gua lu. Saudara lu aja 2 biji, kalah lawan gua. Apalagi lu sendiri. Babenya karang turun. Babenya. Ayo. Ayo lagi lu maju sini lu. Kurang sama gua lu. Hati-hati. Aduh. Pegangin. Brek, kabur! Brek, kabur, Brek! Kayaknya yang kemarin mukulin tuh bocah berdua, yang kemarin yang hadang kita di jalan, Bang. Itu emang gue lagi pikirin. Terus gimana tuh, Bang? Ya pokoknya lu mah diem-diem aja. Biarin itu bentar urusan gue sama si Jalu. Ya gue pengen cari tahu dulu. Lagi juga gue pengen ketemu sama abang gue dulu, Bang Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ya. Mau ngapain nih, Bang? Tadi yang gua kemari cegat sama rampok, tapi udah beres ya sama polisi. Alhamdulillah udah beres mah. Lu ada di sini? Iya, Bang. Lagi kangen, Bang, sama kampung ini. Tapi bocah kagak mau ngapain nih? Kagak lah, besok udah sembuh nih begini, Mak. Ya, alhamdulillah. Ini anak abang kan? Iya, yang dulu masih kecil yang betuntun-tuntun. Yang dituntun-tuntun baik? Iya. Udah gede sekarang ya? Udah. Alhamdulillah. Terus si Aji sama si Saka bagaimana itu? Oh, itu bocah berdua? Iya. Si Aji, si Saka namanya? Tuh. Ya alhamdulillah sih. Kemarin udah ayah pegang berdua sama si Jalu. Alhamdulillah kalau gitu mah. Soalnya gua diparanin si Abi suruh ngobatin si Aji. Soalnya Bapak Jiun lagi keluar kan katanya. Iya, Pu, gua ya pengen ketemu dia kagak ketemu. Ya udah tungguin, tadi gua pulang. Iya, Bang. Jadi Din, sekarang lu bawa dulu tuh bocah ke kamar. Iya, Bang. Lu katanya ngobatin sama si Jalu, kemana sekarang dia itu? Tadi lagi keluar dulu katanya. Tahu kemana itu bocah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Raja Ali. Ali, apa kabar lu pada? Alhamdulillah, Bah, baik saya. Alhamdulillah kalau begitu mah. Ada apa lu nih? Tumben berdua kemarin nih. Orang kata, Bang, si Aji sama si Saka ada yang ngegebugin. Saya kemarin suruh ngobatin sama si Abi. Saya kemarin udah ada Rojali di sini, Bang. Hah? Ada apa lagi tuh bocah? Siapa yang ngegebugin itu, Li? Nah, itu dia, Bang. Yang ayah bingung. Soalnya bocah badan sampai pada biru itu. Hampir sama kayak yang dulu abang sama abang ini yang ngajarin saya itu. Sekarang bagaimana itu bocah gua? Alhamdulillah, Bang, sekarang mah itu bocah berdua lagi istirahat di kamar. Insya Allah sih besok sembuh. Ya alhamdulillah kan itu dari abang-abang juga. Saya juga tadi lagi kemari, Bang, kesamprokan sama itu rampok. Tapi udah beres sih sama saya. Yaudah tuh kalau begitu mah, lu udah pada minum belum ini? Gak usah repot-repot, Bang lah. Bentar juga kalau haus mah kita ngambil dewek nih, Bang. Udah tuh kalau begitu mah gua mau nengokin bocah gua dulu ya. Iya, Bang. Alhamdulillah. Gawat bayangnya Rojali garong di tempat sini nih. Terus bagaimana saran lu nih? Coba ntar saya cari dulu dah. Coba saya selidikin dulu ntar. Yang penting mah abang sama keluarga di sini semuanya pada baik-baik dah. Ya, insya Allah sih baik-baik. Biar ntar yang saya nyari. Saya pengen tahu siapa nih pala galang. Ya udah kalau begitu mah. Ya udah. Mbak. Ya. Lu siapa? Ayo muridnya Bang Jali, Mbak. Oh. Iya. Sian banget lu pada bocah. Nanti gua gembleng lagi akan lebih bagus lagi nih itu ya. Yaudah, gua mau nyamperin abang-abang lu ya. Iya, Pak. Lu tungguin tuh bocah ya. Iya, Pak. Gua mau berterima kasih nih sama lu pada. Ya, udah ngurusin anak-anak gua di sini. Iya, Bang, alhamdulillah. Emang itu siapa, Bang? Gua siapa berdua? Ya, anak didik gua, sama kayak lu pada. Oh, begitu, Bang. Ya udah, Bang, sekarang saya pamit pulang nih ya. Soalnya kan istri saya sakit, anak saya juga sakit, karena anak abang juga di rumah saya sakit lagi bang. Ya udah kalau gitu mah, nanti kalau ada waktu gua ke sono menengokin anak gua sama keluarga lu semua, ya. Jadi sekarang ini gue pulang aja dulu ya. Iya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati bang. Ya. Yaudah yuk, Jali, kita beres-beres. Ada dikit lagi mau maghrib. Iya bang. Salatu wassalamu alaik. Ya Imam al-Mujahidin, Ya Rasulullah, Aduh, Dik. Kesel banget gua. Ribut sama anaknya, udah menang. Babeng segala turun lagi. Sama ya. Kaki segala turun lah. Itu kalau babenya kagak turun, bisa habis tuh bocah. Lah iya, udah habis kita mah. Segala ikutan turun, sialan bener aki-aki. Lagi tuh aki-aki pukulannya antep bener lagi. Lah, gitu ya. Sampai kelabakan begitu gua. Bisa bener aki-aki. Ya pokoknya gua beri, gua dendam, gua mau nyampe kapan juga gua udak gua mah aki-aki sama anaknya tuh. Lah, iya kudu itu mah. Udak-udak be terus lubang ini gua cari be terus. Kemana nih bocah sini? Niat gawe kagak sama gua. Ah, suwe banget ah. Udah bilangin tungguan di sini tempat biasa. Lama banget datangnya. Mana batang hidungnya kagak kelihatan. Ah, suwe. Awas lu kalau datang lu. Mana bae lu kutungguin lu? Lama banget lu. Ngendong rumah saya, udah kapuk. Wah, ngendong lurusin lu gawe kagak sama gua. Kenapa dari kemarin udah berduit? Akhirnya saya harus balik. Ya pada ketangkap garong kita. Ini begitu ketangkap garong, kita berangkat aja udah. Gagalin total semua. Nah, iya sih gitu mah. Gua mau getem sih pokoknya. Gua cari, gua mau mana. Hei! Buset, enak-enakan lu berdua. Tai lu, Cut. Ngapa? Dateng-dateng gitu. Itu muka lu ngapa? Gua sama begitu, ngapa? Gua berantem nih tadi sama kaki. Nyantai, nyantai lu. Nyantai pala lu ijo. Mengapa? Gua habis ribut kalah sama bocah. Mos babet banget, bego. Ribut kalah mulu. Gua ribut sama anaknya udah menang. Babehnya kaji segala turun. Udah mah pendek, kate, pukulannya antep bener. Buset, lu ngatain gua. Lah pukulannya menyek. Hei, sama pendek kan lu. Pukulannya jalan bener. Kosim. Ngawang. Jangan jedok bae lu. Orang gagu lu di bae. Lah kan lu lagi ngobrol, ya gua dengerin. Bagian dia mau coba apa? Ih, bagian bae bling mah ih. Tapi lu Kosim sama Bontot, lu jangan bilang-bilang ke Bang Rambi kalau gua habis ribut kalah lu. Ilah, tenang bae. Emang kapan ngomongan gue jempol ke dia? Dengerin dulu. Galak al sih lu. Lu hargain gua dong sebagai wakil. Wakil begini dihargain. Deh. Pokoknya lu jangan bilang-bilang kalau gua habis ribut kalah ke Bang Rambik lu. Pokoknya kalau lu sampai bilang, kalau Bang Rambik sampai tahu, lu yang gua pites berdua lu. Udah, tenang bae. Kita rencana lagi nih, kita mau berangkat lagi nih. Bener nggak ke tempatnya? Jangan Ayolah, bagus, bagus katanya. Gua jamin. Ayo kita berangkat lagi sekarang. Sekarang? Iya iyalah, ngapain lagi? Ayo tuh. Yuk. Ya udah be, ayo kita jalan lah. Yaudah, yuk. Yuk. Tumben Abi nyuruh balik. Nyuruh orang. Maklum. Wih, kemana yang merindu kita? Iya. Tenang yuk. Tenang aja lu, pengen dapet duit kagak lu? Duit itu mau ngono. Tenang aja lu, ada gua, jangan takut. Galak-galak banget lu bedong. Ya. Lu tenang aja lu. Tenang, ada gua, jangan takut. Yuk. Ayo. Woi bang. Ngapa lu? Lu disuruh pulang bang, Bang Rambik. Ngapa Bang Rambik nyuruh gua pulang? Oh, no, ada Ki Gedor lagi main. Emang ngapa ada Ki Gedor? Ya gua kan disuruh Bang Rambik suruh nyuruh lu pulang. Lah Ki Gedor mah guru lu, bukan guru gua. Ya gua kan disuruh bang sama Bang Rambik. Ada-ada baik lagi Bang Rambik lah. Tenang lu, udah gua dan aku balik kemana lu? Gua mau maling balik. Maling! Maling! Lagi ngapa sih bang? Tuh. Buset. Ngobrol be sih lu. Lu dengerin tuh. Suara kodok. Kodok gigi lu. Dengerin apa? Pasang kuping lu terang-terang. Saya suara minta tolong. Minta tolong maling. Oh iya. Gimana ini kita? Ada berngobrol bela. Tolongan lagi baik ini mah kita. Udah sekarang gini. Urusan Bang Rambik. Besok be. Udah sekarang kita kejar lu maling. Yuk. Yuk. Makan besar kita besok. Ini hasil kita nih itu. Tuh. Ya bukan gede lagi. Jangan kayak kemarin radio butut lu ambil. Tuh. Kali ini mau salah abang belinya. Kagak dah punya. Udah, ini barang gue jual besok. Lu gua tunggu tempat biasa. Oke. Ayo. Satu, dua, tiga, yuk. Salah. Salah ya? Ya.